whawhewha iatu sa moa le tunu pele nei la vaso whapea atu malo fulau manuia a o tātou iai whaatasi tiute malawa singo le nei aso o le wala au le auna ia te oe maau saunia o tātou loto mangang se o tātou tapua iatu i le atua i le nei aso la tātou vi se vi inga o saunia i le au whaipese. Se uputai ala mo oe sa moa e le nei aso e maua mai a fionga pa ia le atua le tusi filifilia la apostolo Paulo
I leo pa ia I Filipi lon tau pe wha. O te fia whai tau ina ni nei whai upu. O le a maua I se tai yala mo oe ma. A o tātou whalau ai le nei aso. Ia o tō oli oli I lea li ia le au noa. O te toi whai atu. Ia o tō oli oli. Ia I loalo o tō anga malu e tangata umalava. Ua lata mai lea li. Aua nei popole o tō I se mea e tasi. A ia whaelo atu o tō manao I mea umalava I lea tua. I le tatalo ma le whātonga. A toa ma le whāwhtai. O ni upu e au iei ma whauwhaunga o le au I le nei aso e whāpea. Mawaina o le oli ma le file mu ya keriso. Mawaina o le oli ma le file mu ya keriso. Ua wala au pe fasilingia lo tatou atu nuu. E le apostolo Paulo le nei aso e whapea. O le ase mea e au maia ia te oe le file mu ma le mawhana whana. I taimi o le atu vale ma toftofonga. O le ase mea sa moa e au maia ia te oe. Le file mu ma le mawhana whana. I taimi o le atu vale ma toftofonga. Maia o mawhatia le apostolo I le whalpui. E le I muta lava lana tusi le aupa ia I Filipi. Sa ia o atu e winga ia Yesu Keriso o ia o le puna vai o le file mu. Male oli. Ma sa ia wha mamafa mai ai. Mea e mawhai o na tātou whaia. E la ngona ai le oli ma le file mu o le atua. Sa moae le atunu pele. O le oli o tātou loto. O lo o tātou langona ina. E iti lava se mea e whātatau. I tū langa o tātou o langa. A o mea uma o lo whātatau I le taula inga. O tātou o langa I le rolang nei. A o iai lo tātou atu nuu I whaingatā ma whawhitauli. O whesaua ina o na o le malosi o whainga le ali o le alalangi. A whai o le taula inga o tātou o langa. E le fuafuanga o le whaalatanga le atua. Ma Yesu Keriso malana tala le lei. E mawhai o na tātou langona ina le oli e tusa lava po o ame o tutupu le taimile nei. Pe le o tutupu foi. I o tātou o langa. A wā foi o le oli e sau mai a Keriso. A wā o ia o le puna o le oli uma. Sa moae. E mawhai o na tātou wāwa I atu ia Yesu. O lena te taitai ina. Ma wha ato toa ina lo tātou whātua. Tātou te tu ina atu. Le nganga whaaftai a te ia. I le te talo. Ma ia avea lo tātou whaola. Ma se vaenga e sili o na moni ia I tātou. Pea tātou au nangi atu, mō lona oli. Ia tuina mai mo I tātou. Ma whātele ina ai, lo tātou oli e tū mau e whāwawau. Sa moa o whea lava, se vaipanoa o e maua I le upu o le atua le nei aso. O le whaamalosi a le apostolo mo I tātou. O a whaingatā ma whawhitauli. O lo ilunga le wholaunga. A lo tātou atu nuu I le nei vai tau.
ia tātou maua le oli tū mau mai le lii, e tai alai oe ma, a o tātou iai ti ute, ai maise o ngā luenga, so lava, se meo sa moa lo e ngā lue, ma e au nai. O le oli, e mai a Yesu Keriso, o ia lea o le puna vai foi o le ola, pe a fai e a velo tātou atunuu, ma se atunuu fili ngā, ma taula i le atua mea uma. Tau ina ia whamanuia le atua, i ti ute ma whamoe moenga o lo tātou atunuu. Ia ilunga ia Samoa, le file mu ma le oli o le lii, e tai ala inai tātou, a o tātou wholau ai le nei mai aso, i la tātou wholau ai le amataino le nei tausanga. Ia lofangia e le atua, whaiva lo filima o tātou atunuu, ia iailo na ngare lei malana pui puinga, ai maise o ana whamunuianga i Taitai o tātou malo, nei a maua si Samoa fia ma manuia, ai a telea se vi inga o le atua, i mea o tātou whaia i lo tātou wola, i le suafa o Yesu Keriso. Amen. Lo mātou ta māpe leo a fia i langi, i le fia o mātou loto, ma o mātou o nganga e tumu i le whaafitai, e mātou te whaaleo ai le whaafitai tele i lau a fio, se o mātou sula loa lofa, ma louanga le leile ma vai loa tunuu. A o iai ti ute, ma fuafuanga ma ngā luenga o le nei aso. Mātou te whaafitai lo ta mau a inga. I le ola ma le malosi whaafuawina o whaiona mātou whaaleo atu lau upu fola, i le nei ala leo. Ai maise o la mātou a nganga whaafitai lau a fio. Wa o lau fio lava sa e whamanuia, wa laiona mātou maua le nei lao mātango fie, se ia vea i mātou o se mea whainga luenga, e momoli lau au, ma lau upu fola i se o mātou atunu. Mātou te whaafitai lo wangare lei, i le ao lo mātou mālo, mai se o lona Taitai ma le pale mene, whaafitai lo alofa ma lo wangare lei le lava lo Samoa. Ewe ia ina fsaua ina i opu matala e ono a fia i fina ngala malotu. Ai mātou te manu māloa ia i mātou. Loa lofa mawhanawhana e pai mai te mi uma. A o mātou iai le nei o langa e letu mau. Mātou talo mo au whamuianga se ia e whamanuia i le ao lo mātou mālo. Whamanuia i le Taitai o se o mātou atunu malona pale mene. Whamanuia i ta ma tina mātutua o Samoa atoa wa taua fiafi lo lato soifua ma le ola. Ia ilo wangare lei whafualoa lo lato malosi, tele ni aso ni tausanga lo lato soifua ma le ola. A walawa lo lato tiute ma le walawina. O le tapu ai ina ia manuia Samoa mo na tupu langa la loa. Whamanuia i le ulufafo ma le ulufale o whanau ia o onga. Ai pangalea ta mātou te vai lava pe o mātou manatu i o mātou te se mo le whale tuaru. Pe i lava i mātou se ato e tātia i malae le sila whangatia lau o fio. I o mātou se mo mātou vai inga. Ai se i o mātou turi vai, lo atu nuu, i le nei aso, i le nganga le loto maua lalo, i lo sa tauro pa ia, a lofa ma wha ngalo si o mātou atunu. Ua mātou ole atua i nei upu umalava i le suafa o lo walapele o Yesu Keriso. Amen.